Palatalizacija, sibilarizacija i otovanje. Palatalizacija je glasovna promena pri kojoj zadnjonepčani suglasnici k, g i h, kada se nađu ispred samoglasnika e i i, prelaze u prednjonepčane suglasnike č, ž i š. Palatalizacija se takođe vrši i ispred nepostojenog a, što znači da k, g i h, kada se nađu ispred e i i, prelaze u č, ž i š. Primjeri palatalizacije: junak, junake, junače. Muka, mukiti, mučiti. Kašika, kašikica, kašičica. Momak, momke, momče. Primjeri za prelazak k u č. Još primjer: drug, drugina, družina. Knjiga, knjigara, knjižara. Krug, krugiti, kružiti. Sneg, snegiti, snežiti. Primjeri za prelazak g u ž. Prah, prahak, prašak. Uho, uhi, uši. Muha, muhica, mušica. Siromah, siromahje, siromaše. Primjeri za prelazak h u š. Palatalizacija obuhvata i promjenu suglasnika c u č i z u ž. Vitez, viteže, mesec, meseče. Zec, zečevi, deca, dečica. Lovac, lovče, ptica, ptičica, ptičuljina. Od palatalizacije postoji odstupanja. Ona se ne vrši u prisvojenim pridevima na in, koji su dobijeni od imenica koje se završavaju na k, ga i h. Lenka, lenkin, senka, senkin, sluga, slugin, miha, mihin. Palatalizacija se takođe ne vrši u rečima kod kojih bi se palatalizacijom poremetio njihov pravi smisao. Baka, bakin, zeko, zekin, deka, dekin, maca, macin, mačka, mačkica, kolega, koleginica, dug, dugi. Palatalizacija se ne vrši u hipokoristicima i rečima od mila. Ruka, rukica, noga, nogica. Izuzeći od palatalizacije su takođe kod ličnih imena koja se završavaju na ica prilikom pravljenja prisvojenih prideva, vrši se palatalizacija i c prelazi u č. Milica, miličin, slavica, slavičin, dušica, dušičin, novica, novičin. Palatalizacija se vrši u prezentu glagola, čija se prezentska osnova završava na k, g i h, samo ako je glagol u trećem licu množine ostao nepromenjen. U ostalim slučajevima nastala je glasovna promena i otovanje. Palatalizacija: ja pečem, oni peku, ja tečem, oni teku. Ali i otovanje: ja mašem, oni mašu, ja stružem, oni stružu. Sibilarizacija je druga promena, koja, kada se zadnjonepčani suglasnici k, g i h nađu ispred samoglasnika i, zahvaljujući ovoj promeni, prelaze u zubne suglasnike c, z i s. K, g i h ispred i prelaze u c, z i s. Primjeri za sibilarizaciju: predlog, predlogi, predlozi. Bubreg, bubreg i bubrezi. Trening, treningi, treninzi. Miting, mitingi, mitinzi. Primjeri za prelazak g u z. Junak, junaki, junaci. Đak, đaki, đaci. Ruka, ruki, ruci.
odlomak, odlomki, odlomci. Primjeri za prelazak k u c. Monah, monahi, monasi. Svrha, svrhi, svrsi. Siromah, siromahi, siromasi. Orah, orahi, orasi. Primjeri za prelazak h u s. Odstupanje od sibilarizacije se javljaju u imenicama ženskog roda koje označavaju nacionalnu pripadnost i stanovnice zemalja, krajeva i gradova. Bugarki, Novosađanki, Slovenki, Crnogorki. Kod nekih imenica se podjednako upotrebljavaju dubleti sa izvršenom i sa neizvršenom sibilarizacijom. Bitki i bici, kćerki i kćerci, požegi i požezi. Također se sibilarizacija ne vrši u oblicima ličnih imena. Stanka, stanki, Draga, dragi, Ivanka, Ivanki, Desanka, desanki, Japanka, japanki, Bosanka, bosanki, Užičanka, užičanki, Slovenka, slovenki. Sibilarizacija se ne vrši u suglasničkim grupama ck, zg, sh, tk, čk i čk. Kocki, tezgi, patki, mački. Također se ne vrši u onim rečima u kojima bi zbog promjena značenja postalo nejasno ili bi se promenio. Baka, baki, a ne baci. Lutka, lutki, a ne luci. Kada se suglasnik j nađe ispred drugog suglasnika, on zajedno s tim suglasnikom daje neki novi glas. Ova glasovna promjena zove se jotovanje. Brzji, brži. Z i j daju ž. Visji, viši. S i j daju š. Rodjak, rođak. D i j daju đ. Ljut, ljutji, ljući. T i j daju ć. Sol, ju, solju. L i j daju lj. Crn, crnji. N i j daju nj. B i j daju blj. Grublji, grublji. Tup, tupji. P i j daju plj. Hram, jem, hramljem. M i j daju mlj. Suv, suviji, suvlji. V i j daju vlj. Također od jotovanja postoje odstupanja. Iza usmenih suglasnika ostaje neizmijenjen suglasnik j. Od je u jekavskom izgovoru koje je dobijeno od starog glasa jat. Vjera, mjera, namjestiti, pjesma, trpjeti, bježati. Nema jotovanja ni u složenim rečima. Objaviti, objašnjenje, razjediniti, nadjačati.